tanan nga mga pagprobar nga pagantos, may daman ta pagbago. May daman ta pagbago. Ako na yun. Woman. Ano? Jael, it woman. Ako. Oo, tapos, Ja. Release? Ah, sisi. Paligidaan na di ka sila. Ja, alay na lakot ko an. Kiton, kitana. Ano tiya? Abot, mag-asawa na kita yung dinhi. Voices. Abraham! Abraham! Release ka na yan ah. Tinuod gud ngayon nga. Gawas nun ako, ma'am. Oh. Oo. Nagbutan ka mang din na sakob. Ngan gusto namon nga diri ka na bumalik pa din hini nga lugar ha. Oo, ma'am. Mga brad, mauna ko ayo. Dito na lang kita gawas pagkiringta, ha? Iyo paglaya. Iyo paglaya. Salamat. Gawas nun agud man ako yan, ha? Na-release na nga yan na akong mga papilis. Anay, hinudalan. Tumapuha ako niya na dito gawas. Maopay unta kung manhito na akong pamilya. Kinmimingaw na guro kong duro ha ira. Ngan pati kananay. Magkikirigtan kihapon kami. Sir, damon duro nga salamat. Ang pagbulig ni mo ako nga makagawas dayon. Ore naman, Abraham. Yan, gusto ko nga diri ka na mabalik din nga lugar, ha? Una-una, bisan guti ay mo lang nga sayop. Pwede ka dayon may balik nga na sakob. Oo, sir. Hingpit na kung magbabago. Opay ko na mo ito. O sige, good luck na na. Yan, dapat akong trabaho na. Mabayaan ko ko, ha? Awa naman, may nagasundo yan, ha? Ambot, sir. Bangin na hingalimutan na akong pamilya. Sige. Ay, katapusan. Nakagawas na gihapon ako. Kada ako na itong gimbaguhan din niya gawas kontra ang unang panahon. Nagawa na ako ang akong paniplat din niya gawas. Bayaw! Oh, Bayaw! Ay, Rinald! Ikaw ba ini? Bayaw! O, kuya. Awang insugo ni ate Ami. Pagsunduin mo. Anay, kay hay niya. Nanay, wari gyapon? Ako na nilagay sugo. Ano, Kuya Abram, ha? Nakakalimot ka na ba kung ano nga pizza yan, ha? Ha? Oo, ano nga pizza yan, ha? Anay, pizza utsu yan na. Oh, good man, nanumdum na ako. Mayanda ba yan na dito balay ni imo ate? Ha? Tapos, kuya, tara na lang. Sigurado nga, gininulot ka na na Rena. Yan, magtatagay kita na yan, bayaw, kuya, kay maram ako. Sablok kayo ng tuba. Sobra pa, Rinald. Oh, ano naman, Abraham? Ano naman? Anak ko! Salamat na nakagawas ka na doon. Page 2 pa lang pala. Nasa 3 na ako eh. Ay, ka na. Anay, waray akon. Anak ko. Anak ko. To, wari nga na to. Page 2. Page 2. Man, Aw, iba itundong. Awa mo na, sorry po. Ato nga na sunod ato. Okay. Anak ko, anak. Salamat nga nakagawas ka na, good man. Abraham, asawa ko.
Hindi pa matiyan ng Diyos ang among mga pag-ampo. Amo na. O, ayaw na ako panuok. Ani na ako balay. Ate, Lola, gigugutom na yung bayaw. Pakauna na natin niya. Oo, good Uy, man. halala, ubad man. Sige na. Magtataki kita na yan, bayaw. Anami, harayo ba din itong tindahan? Waray pa man ni Rinald. Ato may iskina. Anay, ano to kayo mong papapalit iya? Tulog adlad to nga beer. Adiri man yan tuba. Ay, Abraham. Aram ka ba nga sobrat akong kalipay? Nga, ani ka na balay? Pira ka tuwing nga wala kita magkakaupod. Duro ko na akong kami nga wai mo. Ay, Abraham. Mingaway mo. Abraham. Duro ko na akong kami nga wai mo. Duro ko na akong kami nga wai mo. Abraham. Patigyapon ako, Anami. Pero, niyan dala kita kauban itong inom na mo ni Rinald. Igpapagawas ko na nit akong sobrang nga kami ngaway mo. Inanay, nakaturog na. Kanina pa. Kay masayo at tuya merkado. Maaram ka naman hadtot, pakabuy niya. Kay kung aan nila din niya balay, pag mag-inukoy ba, inluluntugan hiya. Ay, yawat na la ito nga iya exercise, Anami. Para iya ma-practice. Oh, iya. Tuloy ton kabutilya, Rinald. Oh, anay daw, hinutun imo kainom. Kami ni Bayaw Abraham. Lulo. Ada naman ko diya. Maram ka man nga. Naihan niya bakasyon. Oy, talaga yan hiya. Oo, Lolo. Ay, mo, ba kayo nakagawas na presuhan, ano? Aw, sa bagay, hindi rin man hiya ansalaan, niya paghipreso na ito nga panahon. Na nagdipinsa man lahiya, niya kalugaringon, di ba? Amo na, Lolo Mintong. Sige, matikade ako, Lolo. Sigurado ko nga naghinulat na dirati. Naming ini Bayaw. Oo, kaya sige na Rinal, paghinay. Medyo masirom yan na itong ibang asuga din ng street light sa aton kay mga punder ini. Ay, ikmat mo doy ha, usahay, may mga lurong din nga aton dapit. Oo, Lolo Mintong. Sige, makade ako. Pare Vincent. Pare. Di na ako kuan kapte daw. Ay, nabatian, may naghuring. Vincent. Pare Vincent. Pare Vincent. Ano ni mo, napalit? Isaw lang ang tiil. Waray naman iba dito. Asya linit baga pwede nga pulutan pare. Gan, pare. Sakto ka gudan ni mo siring. Ani na gud man hagawas hi Abraham. Ang nagtira pa ning patod. Ay, maram ako. Oh. Ngano baga? Sugad mo team reaction baga maginawa kaliwat. May problema. Diri malik ka yan. Diri akong problema yan, Aram ka na't karoon ko signon. Pare, ayaw akid niya nga mapadayon ka timplano kung makagawas na hi Abraham. Oo, pare. Makabulos man lang ko niya gimbuhat na akong patod. Tili ka ditong pare nga mo plano. Kalimti na ito. Ano ka kalimti? Diri ako mahingangal mo. Ano maram ka ba? Mandalito niya pakabalik ka sa kub kung magsayop niya, di niya gawas. Ha? Uy, ano yung butig ba sa mo? Bulig ka, pare. Pagbibiningan ko yan sayop para yan mapaslak otro Ha? sila. Kaya ano ting plano pare? Sumati daw ako. Basta yung pagbulakla na ako, pare.
Nagkikinalan ako mo. Makakalamba ko. Abraham, sigurado ka ba nga magbubuhay ka nalang baboy nga anay? Oo, anami. Aram ka man nga adan ako mapirmi balay. Makuri kung maglilinakat ako kay bangin. Katara pa ko yung mga lurong ida. Nga dere ako makagpugong ito na akong kalugaringon. Ano sa pa? Bago palo ako nga nakagawas. Gusto ko na magbago. Dere ko na gusto nga bumalik pa itong impyerno nga prisuhan. Nakakaintindi man na kain mo, Abraham. Kan suportado ko ikaw kung mo imo asawat imo maupay nga plano yan, ha? Abraham? Oh. Hey, Vincent. Pagantiyo labutit imo taklos na sundang. Oh. Ayaw kadlo kaya. Ayaw kadlo kaya. Waray kita gimbubuhat nga maraot. Maagi la kita iti atungod. Oo, Abraham. Abraham. Baka nagliligot ito iya mata. Nagkikinita ato na duha. Baka niya magpatig na pag weltik iya sundang nga diha aton. Ano? Masda ka? Anay, nagto. Ayaw pagpadarat imo Inulat kayo nga magyakang kawan, ikaw pagyayakan. Di- Ayaw pagpadarat Ya. imo kadlok. weltik iya sundang nga diha aton. Ayaw pagpadara ito ni Mukadlok. Malabay na kita iya. Ano? Anay, Masda ka? Alay mo din si Plata? Vincent. Dari kami naglalabo tayo mo. Naagila kami. Ano tayo mo problema? Ikaw mo't may problema. Mga pisti ka mga duha. Vincent, wala kami gimbubuhat ha imo. Naagi man la kami. Inaano ka? Ay nabanda mong pakiana. Nakita nga na kayo nga labi na ito imugba ng hambog. Pag iparatay lang wala ko dupot haya. Ano? Labi na ito imugba ng hambog. Iparatay yung nga, labi na ito imugba ng hambog. Pag iparatay ito na akong dupot haya. Brad, Vincent. Ayaw iton. Diri kami nakikawayay mo. Waray mo kami salahay mo. Ano ba ko rito amon sala? Dako! Dako, Abraham. Hindi ko matangdo ko, hindi ko makamula sa iba. Oh. Hindi ka na lagot tapusan ni Kataray. Abraham, pagdali. Humulbot yan. Iya sundang dali. Ayaw ka hadlok. Ako tumbala. Waray kita salahay ya. Diri ko gusto away. Ayaw iton. Diri ton maupay. Halo ka! Talawan ka man ngayon animal ka. Sige, pagkaway kita. Para din ako magkurin pag babalik kayo mong atong presuhan. Ha? Brad, ayaw God. Tanan namin. Pagdali. Pero diri ako nakadlok ka iya. Sama na. Maliya. Tanan Ano na. na? Ginahit ko ng Abraham ka. Away kita! Itaan natin kung nila ito mas makarik akong iwa. Ano? Adlor ka na ko. Bumuhagan pugtot. Kasi rin ko baga may isog ya. Kay baga gimbiran man yan akon hadto patod. Iya na akon ano yun? Iya akon. Iya akon. Kay bisa. Ano ba? Anay. Anay ha. Gimbirahan niya na akon hadto patod. Iya akon kay bisa. Hakon bisan mga klase na away. Kasi rin ko baga may isog ya. Kasi rin ko baga may isog ya. Hakon. Bisa na mga klase na away, di rin ako madalagan haya. Pero,
Ano ba ito mo ko nga pagbubuhaton para makabulos ako ay ngan magmamuray kalagi. Ito na ako pa ito. Basta diri ko yung dagat. Makabulos na ako. Ngan makabulos na nga niya ako ay mo, Abraham. Kalagi ako. Ngan makitang ko lang ay balik ka na sulod itong presuhan. Sige, Nay. Di rin nala akong mag-iya. Diri man lang kumaiha. Di rin mala akong maiya. Nanay naman. Kadi kaya lagi ako. Nanay? Sige lang, Nay. Di rin mala akong mag-iiha. Ay, aroy ka nga bata ka. Hala, sige. Pero ayaw la pag-iya ha. Kay maguguli kita. Mapaso na yung doroton si Irak. Ay, sakto. Total, matatapos naman ako yun nga akong pagdalos dito. Ayaw na pag-iniha dito sa pa. Yay! Sige, Nay. Maka din ako. Di rin lang akong mag-iiha. Ay, manako karigo. Mauli na ako. Uy! Kamu man ngayon, Mano Vincent. Makarigo ka mo? Pare, pare ka ba na huuna-unaan yan, ha? Oh, namumudlat malating mata. Hindi ka ba na huuna-unaan yan, ha? Pare ka ba na huuna-unaan yan, ha? Kaya, diri ka ba gigugutom? Day! Day, ito? Pare ka ba na huuna-unaan Naku na yan, ha? tayo. Pare ka ba na huuna-unaan yan, ha? Day, diri ka ba gigugutom? May nakong ilaw ito nga kamote dito sa payag. Nga, nagpahiyaw kami manok dito. Tara, gusto na yung kumaon. Ha? Pero... Bisan ako ginggugutom ako, Mano. Di na ako maupod. Baka yung binuna ko ni nanay. Dapat Nauli na pagkaon kami. dito payag, dapat pagkaon. Nga, makakadara ka pa yung sura para kanim nanay. Nga, dapat itong silot nga bayabas. Ay, silot mga bayabas. Ngan, bayabas nga hinog. Nga, dapat itong sura para kanim nanay. Nga, dapat itong silot. May bayabas nga hinog dito. Inahapon namon, kay para ka makadarang ka iyo. Diri man lang mahihaw, dog. Tara! Ha? Sige. Mano, sige. Magdadara ako. Hi, malitiyo pa si... Pasi? sorry. Ato, bintangkal. Hi, malitiyo. Sige, magdadara. Sige, magdadara ako. Hi, malitiyo mo payag. Ano me? Abraham! Abraham! Ate! Ay, Rinas ba nini nga nagtitikan nga bagahin nalilisang? Oh, Ano daw, Rinald, kaya nga nalilisang ka ayaw. man. Bayaw, ano ko no? Baka nahadlok ka man kay ano? Ha? Tika, Na ano ka? tika pala ako dito may kuan. Ito may sityo gabas. Ano man? May bata nga ginrip dito. Nagtitinuog na itong bata. Pati ang nanay. Nagtitinuog talaga at nga panita mo. Ano? Oo. Tinuro na Tinuro ito ito? ha? Oo nga ni. Ngan, barabalita dito. Ikaw, Kuya Abraham, itong gisasayop. Ano nga kisasayop? Kay ano nga ako man? Kay ano?
Tinuod iton, Kuya Abraham. Ano? Ano? Oh. Ano? Kaya ano nga ako mati mo ito iragin tatapan, Rinald? Nadinimala ko balay. Oo, tinuod iton. Kaya nung maging papasanginlan ka man, Abraham. Rinald, Pero ha? maram. Bakit nagsasayop ka la? Buhay to nga imo nasagap nga balita. Kaya nga kasugad nga nadin himan la mo Kuya Abraham. Waray man nilalakat. Abraham, di rin mo upay nga balita kontra imo. Maaram ako. May dahil ni nagburuhaton nga ikaw itong ginsayop. Nga may pagdumuta imo. Dire ako maaram. Peste man ini nga kinabuhi. Nagbago na ako. Nga diri ko gusto nga makahibang pa kung lain nga tao. Kaya nung nga ako man pagtatahapan nga wari ko man bubuhat nga maraot. Nadin nila ko. Magkulop la din niya balay. Angay go din ni naton Panginoon Abraham. Delikado ka hini. Kaya bangin may balik ka sa kubiton presuan hindi ri oras. Pero, kuya, oro-buro pala iton. Nga na, wari tamo nga nalantad nga, nga mga testigo kontra mo. Kung may daman anak, hinuman ito nga tao nga may da kadurungton na imo. Nay, anime, diri ko ini katutukutan. Sasabtan ko gyapon ini. Masabtan ko la ini. Diri ko na ko mag-aalang yung pagbalik na to sa kob. Mga animal hira. Abraham, ayaw, maluwi ka amon. Kanhanay. Bayaw. Nagsaad ka nga diri ka na mabalik pangadto. Nagsaad ka na amon. Kung sugad hindi nga natatabuhamon. Magkakagsaad pa ba ako, anime? Ha? Sigla ko niyo! Kung magkakagsaad pa ba ako? Abraham! Bayaw? Anak, Nanay! Anak! Parang mukha mas... Sige, mga to. Ano na lang token bata. Tapos ikaw nalang kuha ni nanay ko. Pwede man. Pagyakan nga ni nga lalay, ikaw. Itoklat kang jail. It's female pagod. Lagas pagod yan, nanay. Tudas, si boy. Kaya mo lagas. Kaya magpapareho daw. Dere, matured la. Pero dere lagas. Sige. Kuya. Anak, pagsuman. Nagparabastama sila imo, ha? Ginsugan ka maninira. Kamana panimo. Hindi mamalatian. Manimonyo, hera. Kinahanglan nga mapriso. Nagbuhat din imo, anak ko. Nay, gilugos ako. Gilugos ako. Kay pagsumata, hinong ang demonyo naglabot sa imo inihahin, oh! Mas, magreklamo ka, polis! Huwag lang madapog na sa laring nga nagtuwa sa mga anak! Ay, kaya ano ka rin ka man nagsusumatakot, anak? Sige na! Sige na, anak! Yan nga di. Malay. Loko no. Mada mo nga di sumatan bata. Da ka mo ni nanay among papatayon. Tigab dito. Nga na itong tigab ni. Si Abraham ang nagparamastama sa imo. Ya! Magbuha ka nga di. Papatayon ko ka mo ni nanay. Anak! Hinuanak! Hinunwaray! Manatian niya tawad ang panabastam
Ano? Hindi ka nabili ba ka, pre? Maltong pare. Imo ko nadali yan ay Abraham. Hindi ko wala yan nadali yung tigbasay. Ano? Aso ka din nga paagi. Priso ya. Balik ya silda kaya kinamumatagaan na to. Ako pa itong mga testigos kontra iya nga ako ang kumita iya ang paglabtan niyang bata. Priso! Hiya na! Otokan ka, Good Vincent. Bilib na ko na kayo mo. Ano naman, Abraham? Anami? Kumusta man na niyulakat nga duha? Waray pa klaro na eh. Ano nga waray klaro? Abraham, ano ini anak? Akot na hadlok. Bangin sa kaadlaw. Kaniyon ka na itong mga pulis nga dakpon ka. Nay, di na ko maaram kung magaano ako. Waray ko sala. Kung magkiha ako nitong kaganak itong bata. Pero, sayod ka mo nga waray ko maraot ng buhat. Nadin nila ako balay. Pag-ampo sa Diyos, Abraham, maaram kami nga waray di mo sala. Nay, nan makianak kami bahay ng mga panhitabo. Pag may nayakan, puros diri maaram iton mga taga dinhi. Abraham, nahadlok gihapon ako hindi nga sitwasyon niya na. Madali ka lang nira mapuro tungod may record ka na. Andahan una pa din tuhap ka pulisan. Sir, buligi ako. Ginapuso na ako lalag. Kinalin nga, magbayad ng... Anay? Responsible. Magbayad ng Responsable responsable. yun eh. Magbayad Ang nagbuhat din eh. Kinalin ko lalag. Napuso na ako lalag. Kinalin magbayad ng responsable eh. Diyos ko. Pero, hinaman ito mga testigo, Mrs. May na ba kumita nga tao nga responsable hinihan na itabon imo anak? Ako, sir! Oh. Ako kumitan. Ginrip na bata. Ano? Ay, kuna mo to, sige. Hino nga tao? Hino iya, para madakop namon. Ano nga diri mabarakan ay? Oo, hurub-hurub la. Waray pa man may nakaning nga pulis kay waray may natisigos kay nahadlok. Sakto na. Kung may makanhi nga pulis para magdakop pa ako, mapadakop na lako. Pero maaram iton Diyos nga waray ko gimbuhat nga maraot. Waray. May tao. Ako na lang iton maabri itong portahan. Abraham. Oh. Mga sir, ano aton? May warrant of arrest kami para kan Abraham. Ginadakop namon niya paglogosan minor de edad nga bata. Ha? Ano? Sir! Dito tinuod, Itong sir. tinuod, sir! Waray ko gimbuhat nga maraot. Limpyo ito na akong konsensya. Tinuod itong, sir! Maaram itong Diyos, sir. Pero waray may nakakita kong hiyabagod, sir. Buhutan ta akong bana. May ada nakakita, Mrs. May na testigos. Ano? Ano? Usa siya, sige na. Sir! Anak! Diyos ko! Inuok. Sir, ano yun, sir? Abraham! Anak! Ay, Ano ka na? Magyaya ka pa rin na? Okay. Sorry. Sorry na. At natulala ka man. Nakakita kang gwapo nga pulis, ano?
Sir! Ayaw! Waray salata akong bana. Inosente ya. Diriya marami itong gimpapahamtang niyo iya. Tuura ako, sir! Nagsusubat ito, tinuon ito na ako numagad, sir. Buwagan ito na ako na anak. Mrs. Pagdiling na lang ka mo himadipin sa iya. Inabogado. Ben, dala na! Daya, dada! Abraham! Sir! Marisa na ako na anak! Ano, sir? Waray! Abraham! Kaya ano nga gimbuhat mo man ni Abraham? Di ba na akong siring nga imo nga ayaw na pagbalik kina sa kupa? Sige, dira ka na. Sir, nagsusumat ako itong tinuod, sir. Sir, di rin ako maaram, sir. Sir! Brad, gusto ka na? Ano man ito, yan na. Ano man ito, ano yan? Yan na, ha? Ha? Nakabulos na ako, ay bila. Nga naglilipog iti ulo kung hinang tumistigo sa imo. Yakat na. Good boy. Himal ka, Vincent. Hayop! Oh! Di rin ni makatadungan nga mo kimpuhat akon. Hayop ka! Ada ka na marunod sa Abraham Aprisuan. Impas ka na ni mutang hakon nga gimpatay mo nakpatod. Bye-bye. Dire! Dire mo hindi mapubuhat akon! Dire! Oh. Ano? Dari ka ba nabubuha, Oday, ha? Dire, sir, police. Nagsusumat ako itong tinuod. Oh, to. Dire, Mano Vincent, ang naglabot akon. Dear Joyce. Si Mano Vincent. Aw? Dire. Nag... Himano. Mano Vincent, ang nag... Dire, Nagsusumat Mano ako to. Vincent. Himano Vincent. Nagsusumat ako itong tinuod. Diri Mano Sumat ako itong tinuod. Himano, nagsusumat ako itong tinuod. Himano Vincent, ang naglabot akon. Diri Mano Abraham. Ano? Tinuod ito, sir. Uy, Napaparehas ka, nanay. Ano? Ano? Diri Mano Abraham. Anay doon, nagyakan na to ko na yan, Dail. Ano man? Dire, mo na ito, tinuli. Nalakon, nabata ni mo, Fem. Amo nga, nigay ko. Sige. Ako lagi bit mabata. O, sila, ito. Ikaw laki, ikaw laki. Oo. Madadiri ka mo, di ako. Pwede matimuon nga tita. Diri Mano Abraham.
Tinuod ito, sir. Ginaatras ko na akong kiyakan Abraham. Buutan niya ka tao. Man nga ni sir, gintarog ako ni Mano Vincent. Nga kung magsumata ko itong mga pulis, papatayon kami niya nga ni nani nga duha. Ato. Kung mamo ito. Inanglan nga madakop natin ito nga bunsint. Erong bunsint. Kung mamo. Ha? Ato. What ba mo ito? Kinahanglan nga madakop ito nga Vincent. Pinakamadaling nga panahon. Kay gangin. Kay bangin magagawa siya din na itong lugar. Ngayon kung malagiw pahiya. Okay. Kay pinakamadaling nga panahon. Kay bangin makagawa siya din na itong lugar. Ngayon kung malagiw pahiya. Nay, uri ba kita bubuhaton para kan Abraham? Igtapon naton ha Diyos, anak. Makakagawas gihapon ni Abraham dito. Ngan maaramit makagarahom nga waray niya sala. Maaram kay to Adam eh. Kaya nung masugan man, nay. Buutan man akong ba, na? Ay, di rin ako maaram-aram eh. Siguro may pagprobarlay niya aton. Ananay, kay nagtutok-tok sounds nga yan. Ano ba kaya nay? Amon di mo rin makano. Ano ta reaksyon? Buutan man akong ba, na? Buutan man akong ba, na? Di rin ako maaram-anam eh. Siguro mga pagprobarlay niya aton itong Ginoo. Nay! Anami! Abraham! Abraham! Alika! Alika na! Nakawas ka! Anami! Rali na ka, terminal ka pas. Tunas ka na ina, Abraham, nga makabulos na kayo mo. Gulang na, Abraham. Kaya ikaw, bulok ka man. Di na kalari, Abraham. Pero kinahanglan nga makapera ako hininga lugar. Bakit daw ito nurong po ni Abraham nga balikan ako. Delikada ka. Oy. Ay, pag-isin mo na! Wah, Ano sabi mo? Vincent! Tiri! Mga pulis! Tiri! Napakadto ha presento ang batang nanay ni Ninay. Ginatras ang kiha kontra akon. Ganyan na, anami, gawas na nagod ako yan na. Ngan, diri nagod ako makanto pa itong nga lugar. Diri na ako na eh. Angay na anak, angay na. Abraham, salamat sa Diyos nga pamatian yan amon mga pag-ampon ni nanay. Ngan anhayop ka, Vincent. Hinawat unta kumadakop na hiya. Haniya ka ni malan niya gimbuhat. Hay mo, Abraham. Kinanglan hiya madunot ha prisuhan. Ato na itong kapulisan. Padayon nira, aginahal patapag kaya na Vincent. Naniniguro hira yan na. Nga madakpan gud adto nga tao. Kinahanglan good. Para pagbayaran niya mga sala. Bayaw! Ano't maupay nga balita? Ano? Pare pa yung magyakang. Ano pa yung balita? Bakit paglitan ka? Advance ka man, Nay. Warang ka na rin ito at batata mo, Nay. Nay, kauli na. Oo, kawali na. Bayaw! Bayaw! Ito mo may balita, Nay. Ha? Ano ba yung balita? Ano ito? Ano ito? Hikuan, hima ka na, Vincent. Nadakpan dito sa syudad. Ay,
Tika lagi mo na yun ito Manila. Maupoy na lang, nadakop na iya. Ay, salamat sa Diyos na nagpanahiya. Maaram gud miton Ginoo kun hindi itong tinuod nga may salahan mga panhitabo Abraham. Waray gud kita pasagdi anak. Puutan gud itong Ginoo. Oo, nay. Anami. Tinikangan niya na. Pero bin ako masimba adlaw-adlaw, nay. Diri ko kakawangon itong mga pahiwatig hakot ng Ginoo, nay. Ini nga iya mga gimpapakita yan na akon. Ini nga mga panigamnan. Gimpapadangup ako niya iya, nay. Gimpapadangup ako iya. Sakto ito na Abraham. Nagpapahinumdum hiya mo. Masimba kita nga tanan.